Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова Патшалӑх Думин ҫитес суйлавӗн малтанхи сасӑлавне хутшӑнма документсем панӑ. Аса илтеретпӗр, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсем кандидатсене хӑйсен хушшинче суйланипе ҫырлахмаҫҫӗ, халӑхпа пӗрле палӑртаҫҫӗ. Ҫавна валли малтан парти хашакӗнче суйлав ирттереҫҫӗ. Алена Аршиновасӑр пуҫне суйлав умӗнхи сасӑлава хутшӑнма Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата Федерацин ортопедипе травматологи тата эндопротезировани центрӗн ертӳҫи, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев панӑччӗ. Патшалӑх Думин суйлавне «Единая Россия» партирен хутшӑнас текенсен ака уйӑхӗн 29-мӗшӗччен вӑхӑт пур. Сасӑлав вара пандемие пула электронлӑ майпа иртӗ.